tuksuga, aga eelmine nädal küll ei olnud seda. Ma ei tea, millest see tuks juhtub siis. Äkki nad olid nii ilusti täpselt vahtad eelmine nädal mul ikkagi. No ma panin ka endale täiesti vastu. Nemad mingi pahasid sees ei ole. Ikka vahepeal on kuulda. See on isegi tundar.
left or right?